Bazar thlir tu te chibai ule February ni som panga ni lai ni ani a nimin lama khovel chanchin thar beng ver tak tak ilongai thaleng u Turkey le Syria ramalir hing wanga chiat na thlenga nimin lam khan mithizat singthum sang sari an chuang ti puan ani a Turkey ram thu nei tu te chuan an rama lir hinga wanga thi chin chia to zat chu singthum sang khat zakwa somsari paliani anti a Syria rama mithi chin chia zat chu sanga le zariat chuang ani to ni in UN le Syria sarkar chuan an soi ve bok nimin khan Turkey rama tangin International Organization for Migration Pol 10 tanpuina thil sang thur trak som zet chu Syria ram mar thlang lam Bal al Salam khuwa crossing an phur thlenga hei hi he chen na thleng me ka Syria ram ma son na lian taka ngai ani Turkey ram president Recep Tayyip Erdogan chuan an rambi ka inchimin achil mihring nungdaman chan chhuat te chu sangriat ai nan tam to ni in na soya nimin thole ni ringot khan mi pali lai nungdamin an chan chuak ani heti lai hian wen chuan lir hinga wang hian Syria ram ringota mihring makta duai nga le nuai thum velin chennai nan chan ni in nan soya lir hinga wanga har sana tok hi mi makta duai ko don an ni an rin thu an soya Syria ram lir hing tuar te tan puinan hian dollar makta duai zathum som ko pasari point parup mamoni don ti soin UN how to pa Antonio Guterres chuan thathum lo omle tur chung hi summa mo na sat lai ber ani ang ati risk modeling company Verix chuan lirhing in Turkey rama thilati chet zongjong hi dollar luk le ding on somni hu ai tamani donin an chuta insurance company tangin Turkey sarkarin summa mu tur chu dollar luk le ding on khatwel chau ani anti Verix chuan sarkarin sakdan turin kai hroina siamanga in sakte chu a chetlem hleti an soibok even though US ambassador Louis Nikki Haley chuan nakum US president in thana chu ve don ti apuanga President Louis Donald Trump chuan president chu atum thu lo puang to a Haley hi Republican Party atanga president chu tum pani na anitani Haley hian president chu atum thu hi nimin khan internet a video postin India ramatanga pemlut US chimlama piang le seilian ani thu po asoya President Trump nuaya iwena ambassador ani thu le Trump America first po chaktaka bo zui tu ani thu asoya hemi ma kumsang ni som pakhat le som pasaria South Carolina governor ani thu po asoya US sarkar lai puya ro real tu te chuan state telaka an ti tur an tilova ramman en kol zo lo fo ni asoin thangthar hruai tu an ramsum le pai din hun siam thathei ram dang nena anin rinalai ram riveng him theitu hruai tu an mamo ni in na soibok kumsang ni somni pakhat khan heli hian kumsang ni somni pali US president in thana Trump an din le tum chuan a chu velo tur thu alo soito a ma se ni kum November thla khan Trump hian president chu atum thu a soito chungin heli hian president chu atum ve thu a puang ta thawani heli hi Trump hian a du hlea kumsang ni sompriata US ambassador to UN atanga aban po khan Trump hian a kabineta tel le du phot chuan adu du po sa thlang theyang ati hial khani nimin khan West Bank ka Israel obramala kho a Israel sipai te chon Palestinian pani an kap hluma an ka lum tak pakhat phei chu kumsom pasari mi ani Israel sipai te hian nimin jing khan Ramallah a Al Farah refugee camp an dapa heta hian mi pani hi an kap hluma heti hian kumin chungin ni somli panga liam to a Israel sipai te hian Palestinian somnga an that to a hengzinga hian no pang som pakhat le mei chia pakhat antela Israel sarkar thar hi hun dang zong aya Palestinian te chunga nun ronga soi ania nikum khan Israel sipai ten Palestinian zani somni pali an thata kum khat chungan tha nember tum ania kumina somngan thatling der to a February thapo laral silva nikum an khum thei mai arinam viawani Ukraine rama indona po kal zela US Secretary of Defense Lloyd Austin chuan Ukraine hena ral tuam pek bel zel dan an ngai tu ti sein nipuya thok khuna Russia chuan nazokin Ukraine anor ngei an rin thu asoi heti la hian NATO Secretary General Jens Stoltenberg point Russia President Vladimir Putin chuan nasazoka Ukraine beiturin in buat saina kalpui me katia Ukraine hena ral tuam pek bel zel dan tur chu NATO ramte meeting an thurel poimo ani don atibok heti la hian Donetsk bial governor Pavlo Kirilenko chuan Bakhmut le chevel chu bomaden lo na to manglo ti soin
tun haya Russia chuan Bakhmut le chewel mihring omna mun som paruk chu na satakin na bom ni in a soi Russia in Ukraine runa wang hian Ukraine ram mi pui magtadu iriat aya tamte chuan an chen na in le lawan chu asana UN Refugee Agency soidanin an ram then ompol na ral tlan magtadu ai khat le chan ve anom meka heti lai hian magtadu nga aya tam chu Ukraine ram hun sang sang an ral tlan ni in an soibok Russia chuan Ukraine mi Russia ramaral tlan tung magtadu nga ve anom mek ti an soi ve boka ma se Ukraine chuan Russia hian tharum mangin an mi te chuan thiar chuang ni in an soi thung ani heti lai ve khian Norway rama Ukraine in dozir chiang tu te chuan Indo na hian Russia sipai nuai khat le singriat velan thi to ti an soya Ukraine sipai po nuai khat velan thi to ni in an soi en thak na balloon chungchanga US le China anin ngurmek lain nimin khan Iran President Ibrahim Raisi chuan nithum cham turin China aluta China ram President Xi Jinping ne nin hungalin ram pani inkara thodun dan tur an soi dunani kumsom ni chunga Iran President in China to masak berna hian President Raisi hi sumdong lian thanem takin an zuya China ram President Xi Jinping chuan tunlai khovel boi chuar to taka hian China le Iran chu kan thok dun tleta lungrol taka thodun zel po kan tum zel don ani atia Iran ram nuclear in rem na chungchanga khovel ram dangte ne na in biak na po chunjom tumin China chuan ma ala zel don ani atibok US chuan Iran hian nuclear program wangin kongsang sangina hrek meka heti la hian China chuan an ram ven himna ta na Iran in nuclear program a kalpui chu a thlop thu apuanga pon lama tanga Iran ram thunun tumna chu tha ti lo thu Jinping hian a soya khovel ram dang ngai dan le an ram hnaya omte du dan chu engpo ni se China chuan Iran ne na in thian thatna chu vannun zela tum thu a soya US le Israel minga soilo na a soi tum chu a chiang viau thawani Sudan ram ko chuan gas buru tu mi pathum chuan kuttan sak turin an chung thu arel kumsom chunga vai khatna ni turin Sudan ko thian hetianga thutluk na hi asiama mi pa pathum kumsom thum hnuai lam vek te hian Sudan rama odurman khwa gas bur an rulai man an nia ko chuan an thil ruk na kut chu tan sak tur atitani thasom pangaliam ta khan Sudan a hian sipai ten ro an rela hemi malam hian Sudan hi hun engama chen mi pui ro rel naram ni to in hetianga ko thurel nun rong tak hi om to ngai lova tuntruma hian heng tlangwal pathum te hi an kut tan sak mai ba ka hian kumthum theu lungin tang tur le Sudan ram pound maktaduai ni choi turin an chung thu rel sak an nia Sudan ram ko pui Khartoum marlama koper tanina khunghal ani hetianga ko ro rel na thu puan ani hnu hian African Center for Justice and Peace Studies te chuan thu chu siamin heng mi pathum te hian thiam thu soive phalsak an ni lo ni in an soyani US in ka thak tak China balloon zir chiang tu te chuan balloon a hian receiver engema omma se US en thak na man ani arinam lo thu le sumdon na lam thila man ani arin om thu an soi nimin khan White House National Security thu puang tu John Kirby chuan chanchin bumi te ma thu soin tunan zir chian china balloon hi in en thak na ta na man ani hmel lo ni na soya chuti lai chon he zir chian na hi an chan chawa thutluk na fel fai siam malani lo thu a soitel thunga US in balloon pathum ma ka thak te chu charki malani lo wangin zir chian na thutluk na siam thei alani lo ti soya balloon pa then khat chu lak mai har sa tak muna te tla ka wangin zir chiang turin hun la du deu don ni in na soya vur tlak lai ani a balloon ka thak lak khom na hi ol sam lo khop maya tuna kan hriat thei china chuan heng balloon te hi in en thak na lam a in sumdon na lam thila mana ang jok ti ani ati Kirby chuan tuna ri chuan balloon hi China spy balloon nen in zomna nei hriat alani ri lo atia heti la hian US senator te chu US intelligence official te chuan balloon chungchanga anthil mu te an hril fia boka balloon chu America ram le mi puite tan hlau omani lo thu an soyani heti la hian uta senator Mitt Romney chuan CNN in an komna wansanga hian thil tam taka oma a then chu sumdon na thil te sarkar thil te a then chu enge ni kan hrial lo te po ani atia America mi puite ta na hlau om tu thilero tu na hian mu ani lo ti soitel bok hetianga ni ta ka wang hian US in balloon chungchanga China mo pu na China in na sataka aphata wanga rampani inkara khi om thar po arele mai arin omani
bazar min lo thir saka like le comment min lo pek thina wangin kan lo me